Ẹvbo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa bẹdẹ nẹ o, Ẹdo hia, kevbe ẹvbo hia fẹ, wa bẹdẹ nẹ. Ma tuẹ Ẹdo, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Ma tuẹ avbe baba hia kevbe avbe iye hia ni rre owa kevbe ni rre isi, ni rre Africa, ni rre Nigeria, ni rre South Africa, ni rre Ghana, ni rre London, ni rre Canada, ni rre America. Ẹdo hia, wa bọ owa o. Uzọla gbae, a vbe do mu ọvbehe hẹn. Ma vbe rre o, ne a vbe do tọ ọghe Osanobua, ne a vbe do tọ ọghe ne egbe mwa. Egbe ọbokhian ne uwa hia fẹ, etẹn ni rre okun na, a rhiẹn ehan rre evba, ma dẹghe egbe vbọ. Etẹn ni ma gba dẹghe egbe vbọ, a rhiẹn ehan ne ọ rre, a miẹn ne ọ ho Osa, Osa ọbokhian o. Ọre evba Bẹnbẹla, Osa ma ọbokhian o. Kevbe ọ vbe ya fẹ, iran vbo, iran vbo, iran vbo, wa la rre o. Wa ni rre uyẹngbe nọkhua na, wa ọbokhian o. Wa orhiọn owọ ọghe rre evba na. Wa tie iran hia rre o, na tota o, na do te na rre na o. Ne ọ rhiẹnrhiẹn nẹ o, ne ọ ma nọ o, iyẹn ne ọ ma, ẹ ma gha na o, isẹ. Wa gia rhie erhunmwu ye Osa. Vbe eni Erha, kevbe ọghe Ọmọ, kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, isẹ. Nọyaẹnmwa, Osanobua mwa, ma ni wẹ, ma vbe rre, ma ne Ẹdo, ma vbe rre. Uzọla agbọn ọre ma i vbe la na, ne ọ gberra gberra, ma vbe ye ugamwẹ ruẹ ẹse o, na vbe rhie ẹdẹrriọ ne ima ma ya gha ruẹ. Uzọla agbọn ma i vbe la na, ma na wẹ ma viọ obọ mwa yan mwẹ obọ o, ne ima vbe ya la uzọla na vbe dọ. Emwi ya vẹ ne ima gha mwamwa, emwi ya vẹ ne ima gha gbobọ yi, emwi ya vẹ ne ima gha ru uyẹngbe na, ma ghi rinmwian Baba ne u sa kpasẹ yọ ne ima mwa o, isẹ. Gie ma ne ima o, isẹ. Ke imẹ ne ọ tae, ke emwa na tae ma, Ẹdo ya fẹfẹfẹ, gie ima mwa fiangbe vbọ o, isẹ. Lọ na tẹn ne ruẹn mu, lọ na tẹn afiala ruẹ mu, uyi wẹ rhie egbe ma vbe ẹdagbọn mwa. Emwa ya vẹ ma ho ne ima rhie iyobọ na, ne ima ta na, ne ima ya wa ẹsu, Osanobua ne oghodua gie iyobọ ni sẹ iran obọ o, isẹ. Ẹ gie emwa na agbọn kule emwi na, emwi na, ru na rua, emwa ke emwa ne ọ mu idubu yọ, emwa ke emwa ne ọ kule rua, emwa ke emwa ne ọ rhia rua, biẹ iran hin odẹ rre, Osanobua ne erha mwa, isẹ. Udazi, a miẹn emwi ne u ma rẹn, a miẹn ne u dẹghe. Wẹ rẹn ne ọ gu ima rhie dọlọ yi, wẹ vbe ne ọ vbe rhia ẹre. Oghodua ne u gie, ẹ gie ne ọ rhia ẹre eko odukhunmwu ne ima o, isẹ. Rhie imiẹnfan ye iwinna ruẹn, ye ọrhiẹnrhiẹn ye iwinna ruẹn. Rhama ẹro, rhama ẹkhọe ne ima ya dẹghe ẹre vbene ọ ye. Lahọ, ẹ gie ima gbogbe kua o, ọ rre obọ ruẹ iwinna na. Fiangbe ẹmwẹ ẹdẹnẹrẹ na, gie la agbọn hia fẹ orhiọn. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Ẹhẹn, wa ni vbe rre, wa ọbokhian o, Constance Osayawe, Osayawe, ọbokhian o. Ẹhẹn, Doris Ọhẹhẹn, ọbokhian o. Ẹhẹn, wa ku yọ, wa ku yọ, wa ku yọ. Wa gie a na na, wa gie a na na. Ẹhẹn, vbene ọ ye, vbene ọ kẹke, vbene ọ kẹke. Ẹghẹ ọghe ibude, ẹghẹ ibude ọghe Ogiohọn Osa, ẹ a ye na o. Ma ne Ogiohọn Osa, ma do ru ibude ye emwi ọghe ima ne Ẹdo, ne ọ ghe ne egbe mwa. Osanobua ne udazi, ọghe ẹvbo ma mu hẹn o. Ọ ghe ne egbe mwa, ọghe ẹvbo, ọghe Ẹdo nọ. Lahọ ne u gie mwẹ uhunmwu o, lahọ ne u gie gha mwẹ ọyẹn o, lahọ ne u fiangbe o, lahọ ne u rha amẹ ye ugbo na ne ọ miẹn na zọ o, ne ọ miẹn na mọmọ uyi mọmọ gban. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ẹdo hia wa dee, na ru ma oghe, wẹ ne ọ do ghe o. Ibude, ẹ i ma rhie rre. Ibude ne ima rhie rre na, ẹ i ibude ọghe arhuẹn ọkpa, ẹ i ibude ọghe ọse mwa ọkpa, ẹ i ibude ọghe ọtẹn ima ọkpa, ẹ i ibude ọghe ivbi esọsi mwa ọkpa, ibude ọghe Ẹdo hia fẹfẹfẹ, ibude ọghe ẹvbo mwa hia fẹfẹfẹ. Ima mudia ne Ẹdo, na ta ọghe Ẹdo, ne ọghe Ẹdo ghẹ wi, ne ọghe Ẹdo ghẹ khian ọkhẹngua, ne ọghe Ẹdo ghẹ khian ne a ma rẹn. Iyobọ ne a rhie ne ivbi Ẹdo ima ta na, Iyobọ ne a rhie ne ivbi Ẹdo vbene a na rhie ẹre ne iran, ima ta na. Wa ya fẹ, wa de rhunmwuda ehọ o. Ọ gberra khian ọkpa nẹ ne ima ke mwa mwa na ta. Wa ya rhie iyobọ ne ivbi Ẹdo hẹ. Ivbi Ẹdo ye ro, ne ọ gualọ emwi ne ọ ru ne ọ ma miẹn. Ọ khẹke ne a tama iran ne iran bẹghe ne iran ru emwi ne egbe iran. Ezo rrọọ ne ọ bun rrọọ ne ọ ho ne ọ ru emwi ne egbe iran. Sokpan iran ma miẹn iyobọ ne iran ya suẹn emwi ne iran khian ru. Eso ye owa iruẹmwi, iran ladian, iran ma miẹn iwinna. A wẹ ne a gualọ iwinna vbe edian, a vbe khun khian gidigidi gidigidi. A wẹ ne a gualọ iwinna vbe edian, a vbe khun khian gidigidi gidigidi, a yo, a rrie ọghọ ma sẹ obọ. Ivbozọ ma na miẹn iwinna, wẹ te vbe ye sukuru, wẹ ye ya, ọ wẹ irẹn ma miẹn, irẹn ma mwẹ rhọkpa. Irẹn ma mwẹ rhọkpa. Eke ne a na wa a rhie ọmwa vbe iwinna, irẹn te yo, e ma miẹn ne ọ rhie iyobọ ne irẹn vbe odọ, irẹn ma mwẹ rhọkpa vbe odọ, irẹn mwẹ ọtẹn vbe odọ, irẹn mwẹ ọse vbe odọ. Ẹmwẹ na i nẹ so wẹ, vbọzẹ wẹ ne ma wa do ẹki obọ ruẹ, wẹ wa wẹ ọ wuẹ, rhunmwuda rọ da ototọ egbe ruẹ, wẹ wa do ẹki. Ii, ọ wẹ irẹn mwẹ iyobọ, vbe a ya do ẹki, obọkan ma ya do ẹki. Ii, ezọ wẹ ke ne a na mọmọ igho te rrọọ igho isu, ọ wẹ igho isu na mọmọ nia, ọ wẹ a ẹtin ha ẹre. Igho ne a ya suẹn rre, ọ kpọlọ sẹ igho na mọmọ ẹmwata. A i zẹ gbe yo, gbe rre, gbe yo, gbe rre, gbe yo, gbe rre, a na wẹ ọma. Ma vbe do suẹn ọta na vbe uyẹn egbe ọghe uwu ota agbọn na hia fẹ na tie television, na tie computer. Ma do khama agbọn ya fẹ wẹ, ivbi Ẹdo rrọọ ne ọ gualọ iyobọ o, ivbi Ẹdo rrọọ ne ọ gualọ iyobọ ne ọ ma miẹn. Ne iran ya suẹn ẹki gha do ọghe ne egbe iran. Ne iran ya ru emwikemwi ne ọghe ne egbe iran. Iran kpaegbe vbe owiẹ, iran vbe khuẹ, iran vbe kpakọn. Wa i rhie, ọ wẹ irẹn rhie ẹki, ẹki, iran ya do ẹki, ẹki ọghe obọ ẹre, ẹki ọghe obọ ẹre. Wa ya suẹn hẹ, a do ta na, vbene ọ ya suẹn nene ẹki hẹ. Ima ghi tutu Ẹdo ya o, wa vẹ rre. Na do rhie iyobọ ne ivbi ẹvbo ima, na do rhie iyobọ ne ivbi ẹvbo mwa. Ima do tọghe ne egbe mwa, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ya fẹfẹfẹ ne ọ ghi gualọ iyobọ, na do gualọ vbene a ya ru iyobọ ne iran hẹ. Iyẹn ne ọ ma ọ na khin o. Ma ne esọsi, ma wasu, ma mu Bible wasu, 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 wasu. Wasu, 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 wasu. A khama agbọn wẹ ne iran ghẹ gbe obọ ye obobo tiri, a khama agbọn ne iran ghẹ ru orukhọ, a khama agbọn ne iran ghẹ ru nọkpa, ne iran ghẹ ru nọkpa. Baba na nian, ne ọ khẹke ne a ru ẹre ima do ta na. A ghẹ wẹ nian, a ghẹ wẹ nian, ne a wẹ na ru vbọ, a do ta na. Ọghe ne egbe mwa nọ o, ẹ ọghe ẹvbo ọvbehe. Ẹdo, wa i dahọ. Ediọn wẹ, wa tota ne uwa dahọ o. Enigie, wa tota uwa dahọ o. Ẹguae, wa dahọ o. Wa ya fẹfẹfẹ, kene iwẹn ke igbama. Kene ọ winna iwinna ebo, kene ọ winna iwinna obọ ẹre. Ke ediọn mwa ke dede, wa ya tota. A gu na tọghe Ẹdo. Ivbi Ẹdo ya fẹ ne I gualọ iyobọ, na do zẹ oyọ, a gia do zẹ oyọ, a gia do zẹ oyọ, vbene a ghẹ ru ẹmwẹ iran hẹ. Ivbi Ẹdo ni rre, ivbi Ẹdo ikpia, ivbi Ẹdo ikhuo ne ọ rre ne ẹmwẹ iwinna. Ivbi Ẹdo ni rre, ivbi Ẹdo ikpia, ivbi Ẹdo ikhuo ne ọ rre ne ẹmwẹ iwinna. A wẹ na do ta na, wa gia do ta ẹmwẹ ne egbe iran. Ẹ kha ghe ọ ma kan ruẹn, rhunmwuda ọ wa kan ruẹn gẹdẹgẹdẹ. Ivbi ẹvbo mwa na khin, ẹvbo ne ọ gba sẹ unu ọkpa. A i gi iran rhia yo, a i gi iran khian takhuẹn yo. Ẹghẹ ne ọ gberra, ẹ i ma na gu ẹzabọ wẹ ọ ma kan mwẹ, ẹ ọghomwẹ, ẹ ọtẹn mwẹ, ẹ ọse mwẹ, ẹ ọtẹn ma hia khin, ẹgbẹe ọkpa ma hia khin, ivbi Osanobua ma khin. Oko! Wa kpe iko ne uwa tie ẹvbo ya rre o, ke ediọn ke ighele wa ni iko o, na do gualọ vbene a ru ivbi Ẹdo hẹ o, a ru ivbi Ẹdo hẹ o, vbene a ru ivbi Ẹdo hẹ o. Wa rẹn mwẹ a ma khuẹn ni, a tie na tie na. Ẹmwẹ na do mu ẹgbọ, na do gha si ẹkoko, na do gha ghe ebe eke ne ọ la, na do gha eke ne ọ khua yi. Ọnii ẹre ma tie Bishop Aghawa Ministry, investing in human lives. Dẹghẹ, Bishop Aghawa Ministry, investing in human lives. We are talking about human lives, our own brothers and sisters, our own junior ones, our own children who have no jobs, no work, nothing to do. Every day they wake up, we want to engage them. We want to help them. We want to bless them. We want to lift them up. We want to help them to start a business for themselves individually. Hey, hey! Obọ yọ o. We need to do this. There is no way all of us come together to want to help very few individuals that we cannot help them. They can be helped. Let us not shirk our responsibility. We are our brother's keeper. As long as these young men and young women don't have anything to do, it is we who don't have anything to do. Because they are part and parcel of our lives. Because they are part and parcel of our society. I call on all people, Edo people especially, wherever you are, in America, in Canada, in Great Britain, in the other parts of Europe, in Spain, in Italy, in Belgium, in Australia, in Austria, in Germany, in South Africa, wherever you are, let us come together to help our brothers and sisters who are in need of help. My own is to call you. It is your own to respond. I need you to respond. That is why I established this. Look at it. Bishop Stephen Aghahowa Ministry, investing in human lives. This is a not-for-profit organization. It's an NGO. We need to put it together, all of us, in the name of God. In the name of God, the Creator. Most of us are Christians. Come and let us help the needy. In the name of God, when we help the needy people, we are helping ourselves. We are helping our society. We are helping our community. We are helping our culture. We are helping our world. We are helping our country. I call on all people. Billionaires, come. Millionaires, come. Thousandaires, come. Hundredaires, come. Let us put it together. Let us come and invest in human lives. Invest in human lives. When you invest in human lives, you expect a dividend. You expect a reward. God will reward you. We promise you. Ẹdo wa la rre o. Ẹdo ya fẹfẹfẹ ma tie. Ẹdo ni rre ẹvbo ebo. Ẹdo ni rre South Africa. Ẹdo ni rre Ẹdo ne ọ ba ye. Ẹdo ni rre Esan. Ẹdo ni rre otọ Urhobo. Ẹdo ni rre otọ Itsekiri. Ẹdo ni rre otọ Uzọn. Ẹdo ni rre Nigeria. Ẹdo ni rre Ghana. Ẹdo ni rre UK. Ẹdo ni rre Australia. Ẹdo ni rre Austria. Ẹdo ni rre Germany. Ẹdo ni rre Spain. Ẹdo ni rre Italy. Ẹdo ni rre France. Ẹdo ya fẹfẹfẹ, wa la rre, wa la rre, wa la rre na do koko họ ukpọn ọghe Ẹdo. Ẹbo koko ọkpọn ọghe ma huan. Ẹ kha wẹ ọtuẹn, ọtẹn ma ya khin. Ẹ kha wẹ ẹgbẹwẹ, ẹgbẹwẹ ẹgbọkpa ma ya khin. Do rhie ekherhe yọ, ọmwaikọmwa do rhie ekherhe yọ, ekherhe ne u rhie yọ ni ọmwẹ ke ne ọ rhie. Ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ, ke ne ọ ye sukuru, ke ne ọ ma yo, ne ọ i gualọ iwinna, ne ẹmwẹ emwi ne ọ vbe ẹdia gbe, ne ẹmwẹ emwi ne ọ vbe ẹdia gbe, ne ẹmwẹ ke ne ọ yo vbe ẹdia gbe, ne ẹmwẹ yo ne ọ zẹ vbe ẹdia gbe, ne ẹmwẹ ke ne ọ do vbe ẹdia gbe, ẹ i ma ho na rhie obọ na na. Wa gia do si ẹkoko, I tutu ruẹ o, I tutu ruẹ o, ẹ kha ghe u ma họn, rhunmwuda Osanobua rẹn ghe u họn. Ọna omuve, omuve, ọ ghi winna ivbi Osanobua. Omuve, ọ ghi winna ivbi Osanobua, a ya mu ẹve. Ma ya vbe si obọ kugbe, ma dẹghe, a si koko, a ghe si koko, vbene a si koko mwa, a si koko, a do mu ẹve. iwinna ne ọ rre egbe dọmwadọghẹ. Iyobọ idadọghẹ gualọ. A i mwamwa ẹn, a mwamwa ọ ye kpẹkpẹkpẹkpẹ, ọ ye wanna, ọ ye wanna, ẹ ogberu, ọ ye wanna. Ọmwaikọmwa na rhie iyobọ na vbe dẹghẹ ẹre. Emwa na kha na na rhie iyobọ na na ma wẹ, wẹ ne ọ danmwehọ mwẹ na, wa wẹ ne ọ vbe rhie ẹre rre. Wẹ vbe rhie ẹre rre nene emwa ne ọ gualọ iyobọ, wẹ ọ vbe rhie ẹre rre. Mẹ ma rẹn iran hia. Inu mẹ. A wẹ na do si igho koko na rhie iyobọ ne iran, erriọ uwẹ tobọ a vbe rhie ọmwa ne ọ na rhie iyobọ na rre. Oko na gba ruẹ a kha na, ẹ i ne imẹ ruẹ, ẹo, ẹ i ne uwẹ ruẹ, gba ruẹ, ẹo, ma hia na koko ruẹ. Wa rẹn otete emwi ne I ta na, do wa họn. De I gbe ẹre ua sẹ. Ẹmwẹ ne I ta na, de ọ la ehọ, wa hia la rre o. Kẹdẹrriọ a dee, ima ke ta wẹ ma mu egbe ne a ya suẹn. A na wẹ a gualọ eke ne a rhie igho yi a rẹn ọnrẹn, ne agbọn ya fẹfẹfẹ ni rre uwu otagbọn, iran rhie igho ye evba. Emwi ne ima mwa kẹdẹ ra da, ma mwa fo nẹ nian, ọ gba nẹ. Ọ gba nẹ. We have been on this for over a month. We have been waiting to prepare the place where all of us can make donations, because we do this by donations. Many of us, most of us are familiar with the way these things are done. First of all, they create a website. A website is a place on the computer, on the internet, where everybody in the whole world can open it up and see what is going on there. That is a website. In that website, there is a point where they tell everybody how to donate, how to put money into the cause that we are talking about, into the project we are talking about. In that place, you press it. When you press it on your cursor, it will open up on how to donate. When it opens up on how to donate, you make your donation. You follow the direction. You use a credit card or a bank card or what's the other one they call? You use that to make your donation. Whatever amount you want to donate. It could be $10, it could be $20, it could be $100, it could be $500, it could be 1,000, it could be 10,000, it could be 50,000, it could be $100,000. Whatever you want to donate, whatever God lays in your heart to help the needy world, to help the needy brothers and sisters, to lift them up, to start them up with business, you donate there. Your donation can be in any kind of form. It can be a one-time donation of some amount of money. It can be an annual donation every year. You donate every year. You donate every year. Because this thing we are talking about is going to continue forever. No end. All people who are in need will continue to come and get the help that they need. You can also make it a monthly donation. Every month you tip in something. Every month you tip in something. Every month. Tell your bank to put some money in this project every month. Some people would like to do their own on a weekly basis. It's up to you. You are the owner of your money. We are begging you. We are appealing to you. Do it the way you want. Do how much you want to do. And God will bless you. And God will reward you. I've never come to ask for money on this platform, on this media, ever. This is the first time I'm asking for money for help, to help individual people. So this is the website. Look at it. Look at it. Look, this is the website address. Bishop Stephen Aghahowa Ministry.org. Bishop Stephen Aghahowa Ministry.org. It's a ministry. I'm not the only one in it. We are many in it. You have to donate. Donate is there on the internet, on the computer. You will see it there. You can open up your cell phone and you will see what I'm talking about. You will see it there. bishopstephenaghahowaministry.org. I will open it up for you. You will see it. Bishop Stephen Aghahowa Ministry.org. Wa ghẹ o, I open it up in my cell phone. You see it? You see the pictures of these young people, young boys, young men who need help. Look at it. You can see it there now, can't you? Yes. You seen it? Young boys who need help. They have loads on their head. Yes. Yes. These are the people we want to help. These are the people we want to help. And if you scroll down, you will see a place where you are told to donate. You can see it there written, "Donate." Either on top or down below. "Donate." You press on it. You press on it. Yes. See it? It tells you to make a donation. It's written there, "Make a donation." You see, there are suggestions here. See the suggestions. You see, $5, $10, $50, $250, $500, or any other. You see it? You make a donation. That is what we have come to tell you today. We succeeded in opening up an account for it. Whatever you give, your name will be there, and the amount you gave. Someday in the future, by God's grace, we will bring it up here to read it, the names of people who have donated. If you don't want your name to be announced, we will honor your request. We will honor your request. Otherwise, we will announce it. And then you give us a suggestion of the people you need to be helped. Write their names, write their address, write their phone number. We will call them. We have a committee set up in Benin, made up of honorable men who know God and who care about the world. The ministers of God, servants of God. They will look into these details of what we are saying now. They are there to put these things together, to endow the people who are in need. I will show you just now the kind of people we want to start with. Ẹdo, wa ko yọ o. A ghi mwamwa, emwa ya fẹ ne ọ ho ne ọ rhie iyobọ ye emwi na na, a i ya wẹ hẹ. Iran rhie emwi ne okun na, ne ebo tie internet. Ghe, ghe, ne ebo tie internet. Iran ya gbẹn yọ vbe eke ne agbọn yi wẹ Bishop Stephen Aghahowa Ministry. Wẹ i gbẹn yọ vberriọ, ọnii ẹga ọghe Ivbi Osanobua. Ghe, ẹga ọghe ogie ohẹn, Stephen Aghahowa, ghe. Omuve ọghe iwinna Ivbi Osa, wa miẹn evba. Ma mu ẹn ladian ba ughẹ o, iran ne ọ rre evba, a na mu ama yọ, na ya gha dẹghe iran, ma deghẹ ibiẹka hia ne mu jerrycan ye uhunmwu, iran na mwẹ iyobọ, ghe, ibiẹka ne ọ rinmwian igho khian na ya rri evbare, ne ya deka, ọ dẹghe iran. Iran na ma ho na rhie iyobọ na na, iran mwẹ emwi ne iran ru vbe ẹdẹ gbe. Agbọn ye evba wẹ ne u rhie iyobọ yọ rhie yọ. De ikpẹn sẹ nọ, de ikpẹn gbe nọ, de ikpẹn ugie nọ, de ẹkpo ọkpa nọ, de ẹkpo igbe nọ, de ẹkpo ugie nọ, de ẹkpo iyisẹn nọ, de ẹkpo arriasẹn nọ, rhie yọ. Ghe, ghe. Eke ne a la rhie igho yi vbọ ọrọre, wẹ piọn, ọ ye wan na ladian, ọ wẹ ne ugbẹn ne uwẹ yọ. okun na, ọ gu wẹ ne ugbẹn yọ. Idigho ne u ho ne u rhie yọ, ugbẹn yọ. Ovbi ebe ne a ya ru ẹe, ọ ne bank rhie ne ọmwa, iran tie credit card or bank card, u vbe gbẹn yọ. Igho nii ọ wa la ọ zẹ. Eni ruẹn rrọọ nẹ, okun ruẹn rrọọ nẹ, ẹdẹ dee ma gha do mu ladian mwa, emwa ne ọ ghi rhie iyobọ yọ. Emwa ne ọ ghi rhie iyobọ yọ. U ghi mu ẹn ye foto nian o, gọe, gọe, gọe. Bishop Aghahowa, Bishop Stephen Aghahowa ministry.org. Gbẹn ye otọ o, gbẹn ye foto. Take a picture of this website address. Take a picture of this website address. And when you open it, you will see the place you are asked to donate. Wẹ gbẹn ye okun na, okun na guan na, a computer wẹ, ọ ladian wan na. Wa ma yọ ma ladian, che mwẹ vbe phone. Ni tama wẹ, ni ma wẹ. Ma vbe mwẹ emwa nọ rhie iyobọ ne ọmwa, nọ dia emwa vbọ. De ọta rrọọ ne u ho ne u nọ, u nọ, a vbe koko tae. Okun na ma na guan na, ma gha re viọ ẹvbo rre ne iran vbe do a gu ẹvbo vbe guan, emọ ọkpa khian gha tae. Iwinna ẹvbo ho na khin o, Ẹdo, iwinna ẹvbo ho na khin o, Ẹdo, iwinna ẹvbo ho ẹ ọ na khin. Itutu wa o, I call on everybody. Come make a difference. Come make a mark. Come give some help. Come lift up somebody. Come make a donation to change somebody's life. See all the five fingers of the hand, they're not all equal. Some are short, some people need help. Take them off the street, endow them with a business. And in that way, they will be a public charge. Many of our good people, they are like criminals. They are not really born criminals. They need some help. We want to start with akara frying. Akara frying. There are some young ladies and women who can fry akara. Every day akara. We want to start them off. We want to give them money. We want to buy the things that they need to start to fry akara. It's a business. Akara frying is a business. Look at it. Akara frying business. Akara frying business. It is a business. It can be managed by one person. And they don't have to go to school for it. Look at it. See the pictures of people who fry akara in Nigeria. Everywhere. Whether you are in Benin, you are in the village, you are in Warri, you are in Kaduna, you are in Port Harcourt, you are in Enugu, wherever you are. In Lagos, you can do this business. We want to start individuals off on this business. Yes. We will start them off on this business. We buy them the things they need to use in fried akara. Agbada, ikakaka. Look at it. And then we buy them bags of beans. You know akara is, you use beans to fry it, right? See it? Bags of beans. You see it? Buy them onions, bags of onions. You see it? You see it? And they can start off with firewood. But the time will come when God blesses this ministry, we will buy them this deep fryer. It's a deep fryer. Very simple. You use gas to operate it. Very simple. Oko, ebi vbe ma sọ na. See the akara that is frying inside that pan there. See it? See it? It's not only akara they can fry. They can also fry yams. They can also fry yams. Look at it. Yam frying business. It's a business. They peel yam, they fry it. And people come and buy. Even when they are going to work, they buy. During lunch break, they come out and buy. Even the bachelors who are not married, they can buy it and take home for dinner. These things you understand them. These things are doable. These things are possible. Let us make it possible for our young people. We need about 100,000 naira for one person. To start up one person, everything, firewood, onions, beans, tripod stand, the big pot, okay? Everything complete. 100,000 Nigerian naira will be about $300, depending on the exchange rate. About $300. We need your help. Give whatever you can give. It's our business to put it together and endow a young lady or a woman with that. And we will show you the pictures. We will show you the videos in which we endowed the young ladies. That is only a starting point. There are other things that we can do. We can also endow a young lady to do what we call a moi moi making business. Moi moi. You know moi moi is very, very good lunch, very good for dinner. You can use it to drink garri. You can use it to eat rice. You can eat it by itself alone. Look at it. Other young ladies can be endowed to do that. And they don't even need to go to school to do that. The time will come, we will endow young ladies for hairdressing business. Hairdressing. Look at it. Hairdressing. There are women every day lining up to do their hair. We can train young people to help to do people's hair, to dress people's hair. And it is big business. It is big business. Look at it. We pay for them to be trained. After they are trained, we gather the things that they need and put them together, buy them, and give to the young ladies to go and do their own business. This business is for the individual. Don't get me wrong. All these businesses, whether it's akara frying or yam frying or hairdressing, it will be set up for the individuals. We are not asking them to bring money back to us. No. No. Look at this deep fryer. The time will come, we'll be able to buy this deep fryer for them individually. And in that way, they can serve the city day and night, morning, evening, morning, afternoon, and evening. I call on you to come and join. Come and join this crusade. Wa lahọ. A tutu uwa hia fẹ o, a rhie ima na. Ivbi ikhuo, ibiẹka ikhuo ne mwẹ winna, ikhuo ne mwẹ winna, iran sẹtin fian eka. Iran sẹtin fian idudu. Ma i de Albara, ma i de Ighagaga, ma i de Erhan, ma i de Ofiugbọn, a i mu ne iran ne ya suẹn. Emwa ne a wẹ na iran rre Ẹdo na, iran ghi khẹ. Wa rhie igho yọ, Ẹdo, wa rhie igho yọ o. Ghẹ, ibiẹka ikpia ne ọ vbe ho ne ọ do ẹki iyan na khian, ghẹ, ẹki iyan na khian. Iran viọ ye wheelbarrow, iran rre Ẹdo. Iran mu ye wheelbarrow, iran rua ẹre khian, iran rua ẹre khian, iran ya khian. Ma vbe wẹ ne ibiẹka ikpia ne ọ vbe ye vberriọ. Ghẹ, a i vbe de wheelbarrow, ya vbe wheelbarrow, a dọ, a ghẹ dọ, a i kun iran yọ, a i kun emwi ya nọ, nọ yọ, a i mu nẹ, a ya nẹ. Ne ọ ya khian, ọ khian, ọ vbe ya dọ vbe hi, ọ vbe ya khian, ọ vbe ya dọ vbe hi, ọ vbe ya khian. A i ye fi emu gbo hẹn. Ghẹ, ghẹ, wa gia rhie iyobọ ne egbe ima. Ivbi ima ya ne ọ rre ne ẹmwẹ iwinna, ẹ i ya ọdọzua, ẹ i ya lorhiọn, iyobọ iran gualọ ne iran suẹn. Iyobọ ne iran tutu uwẹ ne u lare na do ruẹ, a do koko ruẹ. Ọna i sẹ ogberu. Ẹvbo ni bu ta khian wẹ esọsi iran gha nẹ igho, iran gha nẹ igho, iran gha nẹ igho, ẹmwata nọ. Esọsi gele nẹ igho. Ọnọna a wẹ ne u rhie rre ne a ya rhie iyobọ ne agbọn. Ẹ ọghe ohẹn. A rhie iyobọ ne ẹvbo. Emwa ne a rhie iyobọ na wẹ, tobọ uwẹ vbe ta rre, wẹ a mọ, wẹ a rẹn okhuo ne ọ khẹke ne ọ vbe a fian eka, sokpan ọ ma miẹn igho ya suẹn. Wẹ rhie ẹre rre ne ima mu eka nẹ ne ọ gha do ọghe ne egbe ẹre. Ẹki ne a kha na, a ma wẹ iran do ẹnẹ ne a rhie igho gie ima o, ẹ i rriọ o. Ọghe ne egbe iran ma khare. Emwi ne a viọ nian ya sẹ, ke ẹkpe o, ke ẹkpalubara o, ke izagodo fi ugbẹn o, ke erhan o, ke emwi ya sẹ, iran gha ya do ẹki nene, iran igho ne iran miẹn vbe a ya dọ ọvbehe. Iran vbe ya dọ ọvbehe. Iran vbe ya dọ ọvbehe. Nẹki ni wa khian ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ma mu ẹkpe kẹkẹ, izagodo fi ugbẹn nian, ma mu ebe na nian. A mu ebe na ne ọ ru koko ni. Wẹ a ye ebe na ru, ebe na ọ khian ya gbẹn yọ. Irigho ne irẹn khuan vbe ẹdẹ. Dẹdẹdẹ, dẹdẹdẹ, ọ gha gbẹn ye otọ. Ẹ i te ima miẹn ẹre, a khian vbe do gha ghẹ ẹre, ma vbe mwẹ ọmamwaemwi ne ọ vbe ya ghẹ ẹre, ọ gele ru ẹre, ẹki ni ọ gele do ẹdẹ gbegbe. Ọ gele fian ka ni owiẹ, ọ fian ka ni avan, ọ fian ka ni imota. Ẹdẹ gbegbe. Iran ya vẹ ne ọ wẹ vbe sian koko ukiuki. Ne iran do kha vbene iran do ẹki iran hẹ, ẹ i ta iran miẹn iran igho. Gu mwẹ werriegbe tae, ẹ i ta iran miẹn iran igho. Sokpan ne iran mieke na rẹn wẹ a ro gba iran, a dẹghe iran, a lele iran vbe iwinna ne iran, ẹki ne iran do na. Ẹ i na mu viọ ne iran ya viọ kua, ẹ i na viọ ne iran ya khian nọ, ẹ o. Ima gha rhie aro lele iran, a gha rhie aro lele iran. Ebe na a mu ne iran, ne iran gbẹnnẹ, igho ne iran khuan ẹdẹ gbegbe, iran khuan, iran tẹn yọ. Erriọ a i vbe ru emwi sẹ. Erriọ a i vbe ru emwi sẹ. Ẹdo, I tutu uwa o. Ẹdo ne ẹvbo erha mwẹ, wa gia zẹ iro ne a ya dọlọ ẹvbo mwa yi. Odukhunmwu na ya dọlọ ẹvbo yi. Ọkpa vbọ na khin, ọna wa re number one ne okaro. Ibiẹka ikhuo, wẹ ye obọ sudu, wa ru ẹre ne ibiẹka ikhuo eva. Ye obọ sudu, wa ru ẹre ne ibiẹka ikhuo eha, enẹ, isẹn. Ke uwẹ ke tuẹn, ibiẹgbẹ wẹ, wa koko sẹ koko ne ya ru iyobọ ne eva. Ke uwẹ ke ọse ruẹ, misi iwinna, wa sẹ koko ne ya ru iyobọ ne ibiẹka ikhuo eva. Ke uwẹ ke sukuru wẹ, wa sẹ koko ne ya ru iyobọ ne ibiẹka ikhuo isẹn. Ke uwẹ ke uwa ne ọ gba ye sukuru, wa sẹ koko ne ya ru iyobọ ne a rhuọn ọkpa. Ma ya fẹ ne obọ ghi sẹ ọre, ma ya fẹ ne ọ ghi mwẹ evbare, ma ya fẹ ne ọ ghi mwẹ owa, ma ya fẹ ne ọ ghi mwẹ odẹ, ma ya fẹ ne ọ ghi mwẹ kẹkẹ, ma ya fẹ ne ọ ghi mwẹ imọto, ma ya fẹ ne ọ ghi mwẹ bata, ma ya fẹ ne ọ ghi mwẹ ukpọn. Wa lahọ, wa ru iyobọ rre. Ọmwa ne ọ mwẹ owa mwẹ odẹ nẹ, vbe ọ ye gualọ vbe agbọn ne ọ ma miẹn, nene ẹfẹ ya vbe fẹ sẹ. U mwẹ owa, u mwẹ odẹ, u mwẹ imọto, u mwẹ kẹkẹ, u mwẹ ọmọ ọmwa mwẹ, ẹfe ma gba nẹ. Wẹ do rhie iyobọ ni ne ọ nẹ mwẹ, ko yọ, ọbokhian, ko yọ, ọbokhian, ko yọ, ọbokhian. A ye ka suẹn, a ye idudu suẹn. A gha re eha sa ne ikhuo ne ọ gua mẹ eto, ne iran ya ru ọre, iran ru ọre, ne iran a vbe do viọ emwi ne a ya mẹ eto, a vbe do viọ ne iran, ne iran vbe ya suẹn. Irẹn vbe nọ ni ibiẹka ikpia ne ọ gua gbe eto. Irẹn vbe nọ ni ikhuo ne ọ gua le muẹnmuẹn. Irẹn vbe nọ ni ikhuo ne ọ gua le evbare khiẹn. Ughughan, ughughan. A gha re wẹ sẹ egbe ovbi esukuru ne ọ ma rinmwian igho ya ye school fo, ọ na tota ye owa. A gha re wẹ sẹ egbe ikhuo ni wa rre owa ọdọ. Ikhuo ni wa rre owa ọdọ, iran gualọ eke ne iran na ru iwinna. Obọ iran ma sẹ, ma do rhie iyobọ ne iran ya ruẹ. Ma suẹn ọnii nẹ, ekọgba rre ruẹ do vba. Ne a na gba, ne a na rhie iyobọ ni ikpia kevbe ikhuo ne ọ ho ne ọ ru emwi eso. Dada emwi ne dada ọre ho ne ọ ruẹ. Deghẹ evba khuẹ na le nọ o, ẹhẹn. Deghẹ ukpọn na sẹ nọ o, ẹhẹn. Deghẹ ugbo na gbe nọ o, ẹhẹn. Deghẹ ọkhọkhọ, ẹki ọkhọkhọ na rhie, ne a na rhie ọkhọkhọ vbene a vbe rhie ẹwe nọ o, ẹhẹn. Ma gha ru ẹse evba ẹtin Osanobua ne udazi. Ẹtin Osanobua ne udazi. Vbene imẹ gu uwẹ guan na, ma viọ ikhuo isẹn ye iruẹmwi nẹ, iruẹmwi na kha na. NGO rre do vba, ne ọ ma ikhuo emwi kevbe ikpia, emwi kevbe ne iran ho ne iran vbe agbọn na, ne iran ya do ẹki ne egbe iran. Ma viọ isẹn ye evba nẹ, ma ha sa ne iran. Igho na wẹ ne a rhọn ọkpọkpa, na a rhọn ọkpọkpa, na ya ma a rhọn ọkpọkpa emwi. A wẹ 16,000 naira ẹre nọ, ọ gha rhọn ọkpa. a ya ma emwi nọ o, ọnii na a ya do nene ẹki. Ma ha ẹre nẹ, ikhuo isẹn, ma he viẹn rre ẹdẹ ọvbehe. A i ma tutu wẹ, wẹ do rhie iyobọ yọ kẹkan, do rhie iyobọ yọ. Emwi ne a ru Osanobua rhie ima ma nẹ, emwi ne a ru Osanobua rhie ima obọ nẹ, emwi ne a ru Osanobua ma ma ima obọ nẹ, ọ mu ẹn ye ima obọ nẹ, Osanobua mu ẹn ye ima obọ nẹ, wẹ do deba ima, ma miẹn ima gba ruẹ, ma miẹn ima gba ruẹ. Ẹ ye unu kpọzẹ rua o, ẹ to hoghe, emwi ne ima ma ru ẹre, ya ta wẹ ima ru ẹre, ẹ o. Ẹmwẹ ne ima ta na, uwa vbe ta vbene ima tae. Ẹ fiẹ werriẹ o. Rhunmwuda ọna ẹki ogberhu, ọna ẹki oyi, ọna ẹki aromwẹmwẹ. Ẹ o, ẹki Osanobua na khin, ọ ghi ivbi Osanobua na khin, ne a ya tie ivbi Osanobua mu. Itutu Ẹdo, itutu ẹguae baba o, wa tọ kpẹre. Ọba ẹguae nọ ẹkete, wa tọ kpẹre ẹkete. I wẹ na dọlọ ivbi ẹvbo mwa yo. Wa la wa gu mwẹ tama ẹguae, iwinna emwi ne I khare na. I na dọlọ ivbi Ẹdo yi. Dada ẹvbo mwẹ, emwi ne iran ya tẹn egbe iran mu. Ma ne do, ma vbe a mwẹ ne ma ya tẹn egbe ọmwa mu, ne a ya rhie iyobọ ne ọmwa na gua kpa, ne a ya kpa vbe otọ, ne a ya kpa vbe usẹ, ne a ya kpa vbe ẹrọ otọ erhukhun, ne a ya kpa vbe iyoyo. Erriọ nọ, Ẹdo zẹ ẹre. Emwi na kpe na, wa ya kpe sẹ arriavbe. Vbene bishop gha wa khare. Emwi ya mwẹ ẹghẹ ọre, ẹghẹ ọre na rhie iyobọ nọ, ovbi ẹvbo mwa a ta na. Wa i sẹ Ẹdo, Ẹdo, ẹvbo ọvbehe wa mu Ẹdo. Ivbi ẹvbo ọvbehe, iran ke ẹvbo iran rre, ne ọ duẹki duẹki, ne ọ winna winna, iya, ivbi ẹvbo ima eso ye rrọọ, ye kie abọ rre, ivbi Ẹdo ye rrọọ ne ọ ye kie abọ rre, ivbi Ẹdo ye rrọọ ne ọ ye obọ gbe obọ, ivbi Ẹdo ye rrọọ ne ọ ye mẹ suẹn, ivbi Ẹdo ye rrọọ ne ọ vbiẹ ovbovbe, ivbi Ẹdo ye rrọọ ne ọ gbọgọdọbọ, ivbi Ẹdo ye rrọọ ne ẹrọ otọ erhukhun. Ọbọzẹ, a i gbe egbe miẹn egbe emwi vberriọ, a i ghi miẹn egbe emwi vberriọ, a i ghi miẹn egbe emwi vberriọ, a i ghi miẹn egbe emwi vberriọ, eke ne uwẹ ye, eke ne imẹ ye, eke ne ima ya ye. A gia ru okhọ da Osanobua o. Iwinna ne ọ mu ye ima obọ, wa gia koko ruẹ. De u ma he hẹn egbe ẹmwẹ na dẹ wẹ, ẹmwata wa ya ne okhuo ni, te u wu họn nian. A ru, a wa ruẹ, a ru iyobọ ne ọmwa wa ruẹ ọghe ẹmwata. Ọna i ghi su. Ọna ẹ i ghi su. Ọ gha ru iyobọ ne ọmwa ne ọ ya duẹki, ne ọ ya duẹki ne egbe ẹre. Ọmwa na uki ehan nọ dee, emwa ne ọ ghi duẹki na, ma do rhie iran ma kpọkpa ne iran vbe tae vbene ọ ye hẹ. Ọmwa na kpo nọ dee, ma emwa ne ọ ye duẹki ne iyobọ na ye sẹ obọ, ma do rhie iran ladian ne iran do gu uwa guan vbene ọ ye hẹ. Kukpo nọ dee, erriọ nọ. Wa gia miẹn wẹ ọmwa uhunmwu, Ẹdo wẹ gie ẹmwẹ uhunmwu, a ghẹ gbe odan yọ, a ghẹ ye unu kpọzẹ rua, a ghẹ tota wẹwẹwẹ yọ, a ghẹ miẹn unu yọ, a ghẹ gu ẹzabọ yọ, a ghẹ miẹn imianro yọ, wa rhie iyobọ rre, iyobọ a gualọ vbe obọ uwa. Iyobọ a gualọ vbe obọ uwa, iyobọ i nọ rẹn. Iyobọ ọghe ivbi Osanobua, omuve ne a mu ivbi ẹvbo mwa ve. Omuve, iyobọ ne a rhie ne ivbi Osanobua, omuve ọghe iwinna ivbi Osa. A i mu iran ve, a i ru ọghe mwẹ uhunmwu. Ma lẹ ra, ma lẹ ra. Ọmwa ne ọ mwẹ emwi ne ọ ho ne ọ ta yọ, wẹ ne ọ la rre ro ne ọ guan, a rhie ẹghẹ dọdọ ya guan, dọdọ ghe ya guan, a rre evbare, eti ma hia fẹẹrẹ ne ọ rre ukun na, ẹhẹn, ne ọ ho ne ọ guan yọ, a miẹn ne ọ ho, de u mwẹ ne ọ ho ne u ta yọ, e rhie ẹghẹ ne u ya ta yọ, na guan kan na. Irẹn vbe nọ ne Bẹnbẹla Osama, de u mwẹ emwi ne u ho ne u ta yọ, ta ladian na họn. Ẹhẹn. Igbidosa. Ta ladian na họn o, ne agbọn vbe họn vbene uwẹ khare, vbene ọ do uwẹ orhiọn hẹ. Constance Osayawe, Okoyọ, ovbi ogie. De u mwẹ emwi ne ọ rhie yọ rhie ba ẹre, rhie ẹmwẹ ne I ta sin, do rhie ba ẹre. A miẹn ne ọ ho, mwẹ emwi ne ọ ta yọ, do rhie ba ẹre. Doris Ọhẹn, sista o, rhie egbe ma, ya ro ma, emwi ne a ta sin ne uwẹ a ta vbe ta yọ. Patience Osaẹkhọe, wa ta. Wa hia fẹ ne wa gua ye obọ mu, wa do ma ivbi Osanobua, ivbi Ẹdo, wa do ma iran re ne iran vbe gua ye obọ mu. Ne I ke ẹdẹ bi, Wẹ, eko wẹ ye, mẹ vbene ivbi ẹvbo ni, ivbi a na duẹki rrie agbọn hẹ. Eke ne u rhirhi la. Ivbi Ẹdo a vbe do igua duẹki vberriọ, eso a vbe do sẹ ne ivbi ẹvbo vbe do. Sokpan ima miẹn iyobọ ne iran ya suẹn. Oko, Sister Rita, na bulele, uhẹn na ta si. Wa i ta hẹ, wa i kha hẹ, wa ya ta yọ. Ẹhẹn, koyọ, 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 koyọ. Wa hia wa tue live, a tue live, a tue live, dọmọdọmọdọ, wa wẹ ẹse. Iyobọ i gualọ ruẹ nọ, ẹ gia miẹn ọmwa ọkpa nọ kha wẹ a sẹtin wẹ, a gia miẹn ọmwa ọkpa nọ kha wẹ ma kan rẹn, a gia miẹn ọmwa ọkpa nọ kha wẹ wa ma te wa ta ẹse. Ẹo, a ta ẹse agbọn hia rhie iyobọ yọ. Ẹvbo ebo ne ima ye na, egbe vbene a na ni ta na, ẹre iran ya gbe rrie okun. Wa wẹ nọ ghe, ne ọmwa ke ọmwa ne ọ ye ẹvbo ebo. Uwẹ NGO, vbe de ne NGO dọ, emwi ne NGO vbe ẹvbo ebo, ọ sẹ ne a rhie ọba ru. Ọ sẹ ne a rhie ọba ru. NGO, a miẹn emwi ne NGO ye vbe ẹvbo ebo na. Asokito nọ a, NGO bọlọ nọ bun. Esukuru nọ a, NGO bọlọ nọ bun. University nọ a, NGO bọlọ ẹre. Ii, erriọ nọ vbe ẹvbo ebo, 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 ẹvbo ebo. Obi iran ya gbe emwi ne iran re. Ẹ a ta na, ma gha vbe sẹtin ru egbe ọe, ọ vbe ma ne ima. Ọ gha ma ne ima, ọ gha fu ima egbe rre o. Vbene Jesu ne ogie ne ima tutie, ọ gha gele ma ne ima, erriọ ọ gha ye, ọ gha ma ne ima. O, ọ gha fu ima egbe rre o, gelegele. Vbene Jesu ne ogie ne ima tutie o, ọ gha gele ma ne ima, erriọ ọ gha ye, ọ gha ma ne ima ya o, ọ gha fu ima egbe rre o. Vbene Jesu ne ogie ne ima tutie o, ọ gha gele ma ne ima o. Ọmwa mwẹ ẹmwẹ ne ọ ta yọ a, iran hia vbo yi. Iran hia vbo Constance Ayawe. U ma do guan yọ. Ẹhẹ, iye nọkhua rre emwa, ko yọ. Ọ wa ma vberriọ. Ẹhẹn, iye emwa ghẹ Doctor Egbinọvia. Doctor Patricia Egbinọvia. Wa lahọ, wa gualọ ne uwa ya guan yọ hẹ. Ne ukpogieva. A i gualọ ne a ya rhie igho ye eke na kha ẹre na hẹ. Agbọn hia fẹfẹfẹ nọ. Dọmwadọghẹ, dọmwadọghẹ, dọmwadọghẹ. bishopaghaowaministry.org. Wẹ i gbọn ye ukunda vbene a gbọn ye ban, ọ i ladian. I ka na wẹ na rhie igho yọ ọrọ, donate. You press it and you make your donation. Ne ukpogieha, I need you all to nominate the candidates who will be beneficiaries of this project. Whoever you want to bring, let us know. Write the name, write the address, write the phone number, and send it to me now, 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 now. Do you have somebody who needs help to start a small business for himself or herself? Write it out and let me see. And bring the address, bring the name, bring the address, and the phone number. So we can send it to our committee to watch out for the person. I need it today, today, every day. Ọkpẹ na ke gbe ne ogho. Ọkpẹ na ke wa esu vbe emwa na, ọkpẹ na ke tie Bible vbe emwa na, ọkpẹ na ke to okha vbe emwa na. Iwinna na ya kha, a ta na. Ọkpẹ na ke na erhunmwu, na erhunmwu, na erhunmwu, na erhunmwu ne ima nẹ do. Emwi na na erhunmwu ba, a ta na, a gia dẹghe ẹre. Let our prayers bring forth fruits. Let our prayers bring forth rewards. We pray, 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 pray. We pray and we want something to happen. That thing we want to happen is what we are talking about now. May God make it happen in the name of Jesus. Amen. Emwi ne ima na erhunmwu ba a kha na, Osanobua ne ọ gie sunu, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Bring a name. A name of a person who needs to be helped. And help me to broadcast this good news so that our people will be helped. Every month, we will look at this account. We will look at the account and we will come to tell you how much money is there. Every month, every time, all the people who have been helped, we will bring them up to tell you. Let it not be that you did not support us. We need your support. This support is for us, not for me. For us, all of us. This is our own business, all of us. Iwinna ima hia fẹ da khin o. Ẹ ọ ghi mọ ọkpa. Ẹ gia be iyobọ wẹ ma lahọ. Eba ma khian do mwẹ vbene ima nẹ do gele ru kugbe hẹ. Now we will see how together we are. We are one in origin, yeah, we are yet one in diversity. Is there anybody who didn't understand what I've been saying? Anybody? Ask me the question. Is there anybody who did not understand all my explanation? Ọmwa rrọọ a, emwi ne I ta sin ya fẹ ne ọ ma rẹn ototọ emwi ne I ta. Ọmwa rrọọ a, anybody with a question? Ọmwa rrọọ a ne ọ ta. Is anybody? Nobody. So we all understood what we have said. We understand what we are doing. We all understand the message. God bless you. Let us pray. Ya yi ma hia rẹn ototọ emwi ne a ta. Wa gia ne erhunmwu. Lord God Almighty, thank you today that you gave me an opportunity to express the desires that you have for your people. The help that need to be given to your people, especially the needy people. We have been praying on this forum. We have been preaching on this forum. We have been entertaining people on this forum. But now we are asking for help to give to the needy, to get them established. Oh Lord, I pray you make this possible. In the name of Jesus. Amen. I pray you open the doors of heaven and send blessings down upon this project. In the name of Jesus. Amen. I pray, Lord, that you make this ministry of investing in human lives a success. In the name of Jesus. Amen. Osanobua rhunmwuda zẹ uwẹ ẹse. U na rhie ẹdẹ na ne ima ya rhan otọ emwi uhunmwu ne I gie ima re. Ma rhan otọ ẹre nẹ. Ne agbọn ghi do gele rhie iyobọ yọ ẹre kẹ, oghodua ne u gie, emwi ne u kie, ẹ ghi ghi ọghe emwi ọfumwegbe ne u sẹ fe ku iwinna na, ne emwi igho gbe rhan gberre, ne a ya ru iyobọ ni vbuẹ vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Iwinna ne u gie ẹre ima ru na, lahọ kpa sẹ yọ ne ima, ne ọ miẹn na mwẹ uhunmwu vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. U yọ wẹ ẹkpọnmwẹ ọghe Osanobua, ẹdẹdẹmwẹdẹ ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Vbe eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Isẹ. Ọ vbe khin ya khuẹ, ma dia do na erhunmwu. It will be on Wednesday, we'll come back together to pray as usual. But help me to broadcast this abroad. Ọgbọn iran tọ na khian kporhu khian wa ẹsian vbe eni Jesu Kristi. Iyobọ ma miẹn afiangbe ma miẹn o. Wa wẹ iran hia do, wa wẹ baba do, wa wẹ etẹn hia do, wa wẹ ọse mwa hia do. Regards to all of you. Thank you all for coming today. I greet you in the name of Jesus Christ. Amen. We'll be back on Wednesday for prayers and dedication. Amen. Bye bye. Bye bye.